Hello, everyone. This is Kevin speaking, and thank you for coming to this presentation. We are National Taiwan Ocean University. This university was established in 1953, so it has over 68 years in history, and our university is quite special. It is a comprehensive university with a unique ocean view. Normally, there is a trend in the world that not every university can be very big or very rich, but that university needs to be very unique. And that's why I'm here today. We're going to introduce this unique university, National Taiwan Ocean University. Well, National Taiwan Ocean University, you can see that we have the ocean in our names. So that means we quite focus on the ocean research and the maritime field. And there are some records for everyone to know more about our university. Let's take the latest 3 years. In 2018, we are the top 400 in life science field. This is by Times Higher Education, the World University Rankings. And you can also see that in 2019, we are top 12 university in Taiwan. And 2020, we are top 6, of course, that is in Taiwan, but top 6 in life science. This is also ranked by the Times Higher Education. You can also tell that our life science, especially focus on the aquatic animal and the life science marine. So that will be much better and much more popular. And also you can right here, you can see why we said this university is so unique. You can see there are so many people in such a small island, in such a small land. Land on the earth, I think it's occupied about 30% on the earth, but the ocean occupied over 70%. However, you can see there are 90% of people compete on the land, but only 10 and less than 10% they devote in ocean field. It means we have a blue ocean strategy for you. There are more opportunities for you to no matter research or even the future developments in the ocean field. Okay, so now we're going to introduce you our university. There are 7 colleges, and more or less are all related to ocean. You can see we have a life science, which we just mentioned before. Life science is about, we can have aquaculture, we have marine biology and food science, something like that, all related to the oceans. And you can see we have engineering college, which is mainly related to ocean engineering. We have humanity and social sciences, and maritime science and management. You can see we are related to many shipping companies, and this is also about the logistics. And ocean science and resources, electrical engineering and computer science, and ocean law and policy. So there are 7 colleges and 22 bachelor degrees, and we over 27 master degree and 19 PhD degrees. However, if you want to tell what's the unique of the university, it is not easy or enough just tell from the name of the colleges. So here I also put some spatial research highlights for you to understand what we are doing. First, you can see it on the top, there's aquaculture, which is very strong in our university and even in the world. You can see we have 3 fishing farms to do research and 1 aquarium in our university. So the student, they need to really practice in our fishing farms, not only to learn the theory, but also to do the practical interns. And also we do some ocean pollution research, just right here. You can see when there's oil leaking or even some pollutions, we also do that research. And also we have food safety processing, that is mainly doing some aquatic animals. And also we have food fish physiologies, and you can see
as we just mentioned about agriculture, we hatch the fish from a little egg. When it grows up, we can do their feedings, and when they get ill, we can do the vaccines, and when they grow up, and we can do just like reproductive to generate the next generations. So this is a very integrated knowledge. And also we can see that we have a coral studies and the marine biodiversity. Also we doing some research on the ornamental fishes, and we achieve very good outcomes. And of course, just as mentioned, there are also aquatic animal virus vaccine. That is a very unique one because we're a doctor of the aquatic animals. And also we do some algae research. As I know, algae is not only can be used as food and also as a power, and even some professors, they extract some element from the algae and become some good health food and even medicine. And also, I know there are many research, they can prove that the extractions, they can cure some cancer. And also, not only about the life science, we also do some ocean energy. You can see there's an offshore wind power right here. And also there are some papaya here. They're using the tide and the current to generate power. So it's a green power. And we have ocean and coastal engineering. We have a big factory that is to do some models as just like a harbor or even some big bridge. They can test in this ocean lab. And also we have a naval architecture. What is naval architecture? This is actually shipbuilding. This is very interesting. We are not only the doctors for fish. We are also doctors for the ships. There are many ship manufacturing companies. They will invite our professors and our alumni. They work there and they try to. If there should be some damage, they will be the first one to detect and try to know how to repair the ships. Also, not to mention about how to design, how to build the ships. And not only this, we also have ocean law. Mainly, there are so many law disputes, especially you can see in the South China Sea. There's disputes including in this ocean law policy. And also we have the ROV research, this tiny machine that can dive into the ocean and do some research under the water. And also we have the maritime global logistics. And there are so many shipping companies, they cooperate with our university. And you can make here Evergreen and Wanhai and the Yangming shipping companies. They are all from Taiwan, and there are many alumni working there. So you can see we also have we train the captains. We have simulator centers allow the captains and the students to train how to drive, how to operate the ships. So that's very interesting. We can see that this is our research highlights. And if you are interested in the ocean, we have so many. The ocean is so big, not only on the ocean, but surrounding the ocean. And every human reactions, their cultures, their livings with the oceans are the research topic of our university. So now we are looking at where are we. Actually, this is Taiwan, a very small island just next to the mainland China. And we are right here in Keelung and next to Taipei City. And you can see this is a city surrounded by mountains and ocean with a very great view. And also, because we are so close to the capital, Taipei City, so the traffic is actually very convenient. You can see we have a railway, and we have highways, and even we have shuttle bus.
inside the campus. You can directly take the shuttle bus to Taipei, and even in Keelung, we have a city shuttle bus. So the transportation is very convenient. It's about 35 minutes from NTOU to Taipei. And for dormitory, it is very interesting because in our university, we know that international students, they travel so far to come to Taiwan and Keelung. So we want to take good care about our university. And that's why our dormitory, although we have many students, but they need to withdraw to see if they can get the dormitory. But for international students, the dormitory is reserved automatically, and for not only for 4 years, it's for no matter how long you stay, it will keep that for you. So you can see there's a few about our dormitory, and there are some restaurants around there, and even laundries inside the dormitory, and even for students, they need to use their fingerprint to access the main entrance. So I think that's quite safe and quite convenient. Also, you can see more right here. There are about maybe 4 people to share one room, and of course, they have some restaurant there. And if you want to cook by yourself, just like our university, there are many Muslims. They want to cook. Of course, they have some. They can cook in the kitchens. And also, if you want to have some open field with your friends, of course, there are many spaces for that. And also, there's another good one. That is our gymnasium. Actually, Office of International Affairs just located in the gym. And you can see we have a great outer track and a fitness center. And even right here, you can see there's a sailing boat. Later, I will explain that to you. Okay, you can see right here, we have 2 swimming pools because Keelung, sometimes it rains a lot in Keelung. So we have outer track and the inner track. In that case, is also fit to the swimming pool. And also we have badminton, we have table tennis, and a fitness center, and even a dancing classroom. So actually, there are many Keelung citizens. They also coming to NTOU to really pay a lot of money to work out here. But for our international students and NTOU students, the fees are quite. And some of you maybe you're wondering about how about the cost. Actually, you can see because we are just next to Taipei City, but we are about 30% off in living expense. For tuition fee, you can see that in Taiwan normally all the same, and the accommodation fee that are quite cheap. You can see right here, and some insurance and book and supplies. Mainly it's about the living expense. I think 200 to 300 1 month would be fine. Yeah, so you can see as total 1 year it's about 6,000 to 8,000 in USD dollar, and no mention we offer a good amount of scholarship. Sometimes students get the scholarship and they can have a great financial support here, and they can concentrate in doing research here. Okay, so now we are talking about the scholarship. Let's skip the Taiwan Governmental and the Thousand Sunshine. Let's just focus on the NTOU scholarship. We can see right here, there are 3 different for PhD and master. Not only for a partial tuition fee waiver, and also we will offer some the monthly allowance. Utmost NTD dollars 12,000. And for bachelor degree, there are 4 partial tuition fee waivers. So maybe some student will ask, so how many people can really get this? I think most of although it is a little bit hard to apply to our university, but for those who get accepted, I think 90% of the students they get the scholarships. Of course, it varies. Some get full tuition fee waiver. Some maybe plus some monthly allowance. So I think this place is quite a good one. And for your information, recently we just raised up our scholarship into this.
So I think it's a perfect time for you to apply it now. Okay, right here you can see the procedures, how to apply. Normally, for fall semester, the deadline is April 30th, and for spring semester is October 31. And just send your document to Office of International Affairs, and we will help you and guide you for the rest procedures. So actually, there are two steps. One is about the department's procedures. The department will assess that, and normally we will suggest students to contact the professor in advance. If the professor thinks you're quite well, then it'll be very easier for you. And after the department assessment, we will move on to the university level. That is mainly to discuss about the scholarship. Okay, so for the international students, I also want to introduce you the international mobility programs. There are four parts here. One is exchange students program. The second is summer and winter programs. And third is recently we have new southbound internship programs. And the fourth is the joint program. Let me explain that for you. Exchange program that is very easy to understand. We signed the MOU with sister universities, which until it has over 120 sister universities in the world. And we send a student out, and they send a student to our university and have the cultural impact and have the experience. So you can see, just like we send students to the state of University of New York, SUNY, many students go there. And right here you can see two pictures. That is the International Exchange Student Night. They took these photos. And for summer and winter programs, we have outbound and inbound. For inbound, you can see there's a Rhode Island, University of Rhode Island from American, and they send student and professor here. So our students, they don't need to pay a lot to go out. They can enjoy the cultural impact and the world-class courses just in our university. And for outbounds, we also send students, for example, to James Madison University. And right there, students took this photo in front of the main gates. And most of the comments, they are also positive. And some of them, after graduation, they're also going there to have the PhD or master degree. And new southbound internship program. Right here, you can see we have many, this is a governmental project, but normally we have to do that for many times. We send students, not only focus on the local students, but also international students can join. So they can join, they can go to this, some countries and they have interns in the university or even in the company, local company there, and they have an internship there. And also there are some joint programs that we proposed with sister universities, such as we cooperate with the Hokkaido University from Japan, Chong'an University from Korea, Chomsat, Tokyo Maritime University, and also we have cooperated with the Korea Maritime University. And for double degree, we have a successful experience in this one, just like in Nagasaki University from Japan. And also we cooperate with the Lille University in France. And also we recently cooperated with Cincinnati University from the USA. And also we have Fuzhou University and Ocean University of China, that is mainly in China. So we have all real cooperation cases. And for the international students, there are so many activities here. You can see the first one, they just cooperate with the senior high school students. We call it big hand hold a little hand. That means the senior, together with the junior, they experience some research activities and the research, and they will know the university well, and they can also experience the cultural impact. And also, you can see we have held many annual
annual banquets, meetings, and even some cultural days, cultural weeks. And you can see there is another one is Pangat, and that is India traditional festival. We also invite many Indian students from all over the Taiwan right now, and they have enjoyed their holidays in NTOU. So you can see that it's quite interesting and colorful thing. So welcome to NTOU, and here I have another information for you. You can see. Excuse me. Let me handle this. We just mentioned about some internship, so I would like to introduce this one. Okay, you can see there's canoes and sailing boats. Who are those students? Those students actually they have to go internship on the ships. So maybe they are from the merchant marine departments or marine engineering department. So when they are going to have the internship, they are not able to attend the graduation ceremony. So our university want to take good care about them. So we also held a special winter graduation ceremony. How does that work? The student need to get trained for 1 semester how to operate the sailing boats and canoes, and then sailing to the island called Keelung Island. And our president even issued the graduation ceremony, graduation certificate to them. So very interesting, right? Okay, so because of the time limited, I would like to leave some time to another our Thai student, Tanan. He will share more to everyone. Okay, please. สวัสดีครับผมฐานันท์นะครับก็เป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับก็เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับว่าผมเป็นใครจากไหนผมเป็นจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นอาจารย์นะครับศึกษาเป็นอาจารย์ที่จบปริญญาตรีนะครับทางด้านของ Nautical Science ก็คือวิทยาการเดินเรือนะครับแล้วก็ทำงานอยู่เป็นนักเดินเรือนะครับประมาณ5ปีแล้วก็รับทุนของม.บุรพานะครับแล้วก็เรียนต่อที่โลจิสติกนะครับก็ Supply Chain and Logistics ที่ม.บุรพานะครับงั้นทั้งป.ตรีป.โทเนี่ยแบ็คกราวด์พื้นฐานของผมนะครับก็คือมีความรู้ทางด้านของเกี่ยวกับการเดินเรือนะครับแล้วก็การขนส่งนะครับทางทะเลทีนี้ก็ตัดสินใจนะครับมาเรียนที่ NTOU เนี่ยมาได้ยังไงรู้จัก NTOU ยังไงนะครับรู้จัก NTOU เนี่ยจากการที่ตอนที่ผมสอนอยู่นะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้ไป proceeding งานนะครับมา proceeding งานที่ NTOU เลยนะครับเมื่อประมาณสัก3ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็มาเจอกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับที่เป็นที่ปรึกษาอยู่ณปัจจุบันนะครับก็คุยกันแล้วก็อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ในฟิลบริการเหมือนกันอาจารย์ก็เป็นคนเรือเหมือนกันนะครับแล้วจนตอนนั้นอาจารย์เป็นรองศาสตราจารย์ตรงนี้อาจารย์ก็เป็นโปรเฟสเซอร์แล้วนะครับก็คุยงานกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจแก็บกันอย่างดีนะครับว่าเราฟิลนี้เราต้องการทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราคุยกับอาจารย์รู้เรื่องเราดีลรู้เรื่องแล้วก็เลยตัดสินใจที่มาเรียนที่นี่อีกอย่างนึงก็คือเรามาพบแล้วนะครับว่าที่ NTOU เนี่ยมีสภาพแวดล้อมบริบทเป็นอย่างไรนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะมาทีนี้สมัครเรียนนะครับพอดีว่ามีโอกาสที่หลายๆคนนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะชอบถามนะครับว่ามาเรียนยังไงสมัครทุนทำยังไงต้องสอบไหมนะครับก็คือที่ NTOU เนี่ยไม่ได้ require ในส่วนของภาษาจีนนะครับหรือภาษาอังกฤษที่จะต้องสอบนะครับแต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือว่าสำคัญก็คือจะต้องคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาให้เข้าใจนะครับซึ่งอาจจะมีทั้งการพบแล้วหรืออาจจะเป็นdocument ที่จะคอนเฟิร์มนะครับเป็น letter การันตีมานะครับว่ามีลักษณะดีนะครับมีความพยายามตั้งใจนะครับแล้วก็มี proposal เบื้องต้นนะครับให้ทางสถาบันได้ดูนะครับในระดับของปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะครับในส่วนของภาษานะครับก็อาจจะมีการสัมภาษณ์นะครับด้วยนะการสัมภาษณ์ก็อาจจะเป็นคอนเฟอเรนซ์นะครับสัมภาษณ์เพื่ออย่างน้อยก็รู้นะครับว่าเราสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็พูดจา
ได้นะฮะส่วนการเรียนที่นี่เป็นยังไงนะครับในส่วนของผมเนี่ยผมเรียนในระดับปริญญาเอกหลักสูตร Shipping and Transportation Management นะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับเรือโดยเฉพาะเพราะผมแบ็กกราวด์มาเป็นด้านเรือเพราะฉะนั้นการที่ผมจะกลับไปที่มหาลัยบูรพาแล้วก็ทำการสอนต่อเนี่ยผมก็ต้องมีความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการที่เป็นด้านเรือโดยเฉพาะเช่นกันเพราะฉะนั้นผมจึงเลือกที่จะเป็น Shipping and Transportation Management นะครับแล้วก็ point ไปในส่วนของการทำวิจัยที่เป็นเกี่ยวกับเฉพาะเรือโดยเฉพาะซึ่งมันก็จะตรงศาสตร์ของผมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบริบทอย่างที่ทางเควินนะครับได้อธิบายไว้เนี่ยศาสตร์ของ NTOU เนี่ยเฉพาะและ specific ไปโดยทางด้านของ Marine นะครับทางด้านของศาสตร์ทางทะเลมันจึงค่อนข้างแมทกับตัวของผมเองหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างสนใจทางด้านของ aquaculture เนี่ยก็เยอะนะครับที่เด็กไทยสนใจเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ aquaculture ก็จริงนะครับแต่ว่าผมมีเพื่อนที่เป็น aquaculture ที่สามารถแนะนำได้แล้วก็แนะนำไปให้ไปทำการติดต่อหลายคนแล้วถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถบอกได้นะครับผมก็ติดต่อได้ทีนี้ในการเรียนภาษาจีนเป็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าในคลาสเนี่ยเป็นยังไงในคลาสเนี่ยเราจะมีการเรียนในก็ต้องบอกก่อนว่าของผมเนี่ยเรียนคล้ายๆ dual language นะครับก็ผมจะเรียนคู่กับเด็กจีนด้วยนะครับแล้วก็มีเด็กต่างชาติด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะสอน2 ภาษานะครับถ้าโดยปกติเบสิกจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ถ้ามัน deep หรือว่าเด็กจีนเนี่ยอาจจะเข้าใจไม่ถนัดนักเขาก็จะอธิบายเป็นภาษาจีนให้กับเด็กจีนอีกทีนึงนะครับก็จะลักษณะการเรียนจะเป็นแบบนี้การเรียนระดับปริญญาเอกเนี่ยเราไม่ได้เลคเชอร์นะครับเราไม่ได้เรียนเลคเชอร์มันมานั่งจดแบบนั้นแต่ว่าจะเป็นการดิสคัสแล้วก็ sharing information sharing ความรู้นะครับคุณไปศึกษามาก่อนในหัวข้อในท็อปิกที่มันเกี่ยวข้องกับทางแอเรียเนี่ยแล้วเราก็ดำเนินการไปนะครับความประทับใจนะครับที่หลังจากที่เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยผมผิดหวังไหมที่มาเรียนที่นี่ก็บอกว่าไม่ได้ผิดหวังเลยนะครับแล้วก็รู้สึกดีด้วยนะครับที่ได้มาเรียนที่นี่เพราะการเรียนระดับปริญญาเอกเนี่ยค่อนข้างสำคัญตรงในส่วนของงานวิจัยของเราแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าผมเนี่ยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยได้คุยกันมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ใช้เวลานะครับในระดับหนึ่งของเราเลยนะครับว่าเราจะทำอะไรอาจารย์ไม่บังคับนะครับว่าคุณจะต้องทำในฟิลนี้ฉะนั้นจะต้องทำเฉพาะพอร์ตจะต้องทำเฉพาะเรือนะครับอาจารย์ก็จะโอเคอยู่ชอบอะไรอยู่ทำอันนั้นถ้าอยู่ไม่ได้ชอบมันก็จะทำให้ยูทรมานกับงานของยูนะครับแล้วคุณก็จะเรียนไม่มีความสุขอาจารย์ก็จะปล่อยให้เราค้นหาตัวเองจนเราเจอว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่เราชอบแล้วอาจารย์ก็ให้คำแนะนำนะครับคอยไกด์เราว่าเราควรทำอะไรนะครับเราควรใช้theory ตัวไหนใช้ strategy อะไรนะครับที่จะเข้าไปในการทำวิจัยตรงนั้นซึ่งผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากซึ่งค่อนข้างแตกต่างจากการเรียนในประเทศไทยนะครับอย่างค่อนข้างชัดเจนทีนี้สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่นะครับในมหาลัยเนี่ยฟาซิลิตี้ทุกอย่างผมคิดว่าใช้ได้นะครับโอเคมีครั้งแรกที่เข้ามาสปอร์ตคลับมีโดมที่ใหญ่โตต้องบอกว่าใหญ่โตจริงๆนะครับสามารถออกกำลังกายนะครับสามารถที่จะเลือกกีฬาเลือกประเภทที่เราต้องการนะครับที่จะเล่นในนี้สามารถใช้ได้หมดแล้วก็มีค่าสมาชิกค่อนข้างถูกนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่มาเรียนแล้วนอกเหนือจากความรู้ที่เราอยากได้เนี่ยเราอาจจะได้ติดภาษาไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะให้เรียนนะครับภาษาจีนอย่างน้อยก็2รายวิชาก็จะ6หน่วยกิตแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมไปเรียนขอลงเรียนเพิ่มนะครับกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนทุน ICDF นะครับเขาก็อาจารย์ก็ใจดีมากนะครับที่ให้เราสามารถที่จะเรียนได้เพราะนั้นก็คือที่เนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างเราอยากลงแบบเรียนอะไรก็สามารถขออาจารย์เพื่อเป็น assist class ได้เลยอาจารย์ก็ค่อนข้างใจดีนะครับแล้วก็ที่เนี่ยเพื่อนต่างชาติค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็สำหรับเพื่อนจีนเองเนี่ยก็เยอะนะครับเพราะว่าบังเอิญว่าผมอยู่หอในนะครับก็จะสามารถที่จะใช้ภาษานะครับแล้วก็สามารถที่จะฝึกภาษาจีนกับเด็กหอในได้ด้วยนะครับมันก็ทำให้ภาษาจีนเนี่ยค่อนข้างไปได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นโดยพอคร่าวๆนะครับที่จะอธิบายให้กับ NT ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า NTOU เนี่ยมีการเรียนเป็นยังไงนะครับพอยต์หลักเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มีอะไรดีๆนะครับที่ตามที่คุณเควินเนี่ยอธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นในตามภาพเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับยังไงก็ถ้ามีปัญหานะครับหรืออยากสอบถามก็สามารถเข้าไปนะครับ
สอบถามได้ในกลุ่มนักเรียนไทยนะครับที่เรียนที่ไต้หวันก็จะมีกลุ่มอยู่นะครับสามารถถามได้ค่ะก็ขอบคุณนะคะคุณฐานันมากเลยนะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะ Bye bye see you again later 好 โอเค See you ค่ะสวัสดีค่ะ